What's up guys, kembali lagi ke channel gua kan, channel terkecil itu super anjay. Jangan lupa di subscribe ya bang ya. Atau ibu-ibu pun mau, mama-mama pun jangan lupa di subscribe and like, share. Oke, gue bicara dulu bang, bentar bang. Bang, main gak bang? Ready lagi ya bang ya? Ya, gas. Oke nih, main kita capskui baik. Jangan lupa di subscribe ya guys ya. Di gue main squad nih. Saya pikir poin yang ini yang saya. Nah, gue main sama orang mana nih bang? Gue kagak tahu nih bang orang mana. Gue random masalahnya bang. Gue mainnya random bang. Kagak jarang main sama temen sih gitu. Jarang sama temen ya guys ya. Jadi udahlah gue random aja. Kalau kalian pengen add gue lah, silahkan di add ya. Gue keluar dulu nih. Tadi kagak bisa sorry. Nah kalau misalnya kagak bisa tuh biasa gue keluar dulu terus masuk lagi gitu baru bisa. Kalau kagak keluar mah biasa kagak bisa guys. Kok gak bisa sih guys? Wah parah nih guys, wah kacau dah. Jadi kalau memang kalian pengen main sama gue ya guys ya, kalian bisa itu add friend. Kalau bisa nanti gue kirim ID gue di deskripsi di bawah. Gue masih youtuber baru sih, belum punya kamera, belum punya apa-apa ya guys ya. Ya wajar ya, belum punya duit kan, penghasilan gitu. Gue ini buat YouTube, buat itu juga kalian, menghibur kalian semuanya. Gue udahlah gue guys, kacau guys. Bang, sorry bang, tadi gua nge-lag bang. Bentar ya guys ya. Bang, Oke ya. Ya gimana? sorry bang, tadi gua nge-lag bang. Gak apa-apa. Santai. Aman kan bang? Aman. Ini gua mau menuju kali ya. Menuju ke abang nih semua nih, aku nih. Bang, gua lagi nge-record nih guys, bang. Nge-record. Oke, siap. Gimana sih anjing? Gua mau menuju ke abang nih bang. Sini lari belakang. Bentar ya, bro. Kok sih pulang?
Enemies ahead. Sorry ya guys ya kalau gua agak kagak kagak sering ngomong sih. Bentar dulu ya guys ya, gua ini juga biar cepet gitu. Biar kalian kagak lama nunggunya, oke. Yo guys, kembali lagi sama gua kan. Nah, gua baru ngekill 1 guys dari tadi tuh. Kalian nunggu-nunggu tuh. Biar cepet, biar gua tahu guys kalian tuh kebanyakan kota sih, tahu. Dan gak apa-apa lah mampir dulu ke channel gua kan. Ya, gua nggak fokus ngomong dulu ya gue guys ya, oke. Bang, dengar suara gua gak bang? Dengar. Itu nomor 4 bang, barbar banget bang. Ini gue yang ngomong, Cok. Oh, kirain siapa cuk ngomong. Iya, ini gue. Dari mana lu? Dari Makassar bang. Asalnya? Oh, Makassar. Tapi gua tinggal di Jakarta bang. Oh, Jakarta. Lu di mana bang? Ya. Di Papua. Oh, Papua. Iya, Papua. Oh, siap. Hati-hati bang, cacing dia bang tuh pada tuh bang musuhnya bang. Wila kita merapat ke nomor 3. Ayo bang ke nomor 3 bang. Let's go. Ya. Lu lagi nge-record? Lagi nge-record bang. Tapi fokus dulu bang sama lu pada bang buat ngomong kan. Gak apa-apa. Santuy. Iya bang, santai bang. Lu asli mana bang? Asli Ternate. Oh, Iya, cuman tinggal di Jayapura, Papua. kerja sono bang. Gimana? Woi, fucking ada depan. Udah mau chicken nih guys, udah mau chicken guys. Tapi jangan sampai gagal chicken nih. Oke. Nama channel lu apaan? Gaming Selo bang. Oh, gaming show. Ada foto gua tuh bang, pakai jaket biru. Oh iya. Subscribe ya bang ya. Oke. Makasih bang. Iya. Oh, di atas. Enemies Musuh ahead. sana tuh bang kayaknya tuh bang, di rumah situ tuh kayaknya. Enemies ahead. Gue liat bang satu bang. Wow rata bang mau gue bang. Chicken kita bang.
Bisa tuh kau MVP anjing. Iya, lihat dulu kakak bunuh berapa. Anjay guys, kita chicken guys. Bang, main lagi gak bang? Oke. Ya, lanjut. Lanjut ya bang ya. Santuy. Ya. Kau lihat kakak kill berapa? 12, saya kulihat sapi damage. Anjay guys, masa gua doang guys. Berdua tuh sama IMS guys. Gila separah guys. Damage. Oke guys, sampai sini aja dulu ya guys ya. Lain kali gua nge-record bareng lah sama saudara-saudara gua. Bye bye guys. Subscribe nih guys, subscribe. Cara barbar itu, cara barbar.